Bukan sulap, bukan sihir. Ini nanti akan keluar orang dari dalam. Ini lemari untuk simpan alat-alat mesin bobot, alat ukur, pahat, lain belum selesai, masih kondisi 75%. Ini perisai, jadi biar cahaya las nggak bisa kena orang. Terus geram-geram bobot yang lompat-lompat juga nggak kena orang, teman-teman yang lain. Ini mesin hidrolik manual untuk bending-bending plat, pipa, kanal, dan lain-lain. Westlake. Ini mesin bor duduk 16 mm merek Westlake. Terima kasih. Bisa hubungi saya Pak Abdul Rahman 0822 333 79089. Juga jual beli mesin bobot dan lain-lain. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah, nyalain.
pompa airnya